Hoto zone duniya yiánor mazé hoto zonor rosúl zar, hoto zonolla sóida zar. Bála añárar eri hodún maincé buzí aró goré náki no buzí goré hoói no fari. Salam dibar somot ebbere holla tolla hémmikka gorí fela. Keén asó, gom asó, ebbere mikka gorí fela, holla tolla mikka gorí. Óbe Miras ibá hoçiyar hoói faroné, Mogólor Cinar hókumot tákkil néki hoói no fari añárar Bormar mazé. Cinaiya adot ekkán añárar eçe kiyólla agi. Cinaiya adot ebbere Cinare mikka gorí felon. Kiyólla? Hoóde Cinaiya akhlakor bútore maincólla eddók rokús zon. Tóile yar baade fura rokús zon, hoóde maa bafolla, ziín néki mudir asé, girós asé ítaralla, sóida zon, ziín néki tarár baccá asé, amir asé ítaralla. Te eddók rokú ibá kiyólla zor? Rokú bana Allah tabaraka wa taalalla. Uggúa maincé masí uggúa kurbani di félaiyóre fattorolla jahannamot giyói. Ar uggúa maincé hoóde añí honó masíyo kurbani nodiyum, honó kessú kurbani nodiyum. Allalla buliyóre, bana Allalla, Allaye hoiyé de endilla ciz jaiz de. Fattorolla honó ciz kurbani nodiyum, en hoiyóre haçi félaiyé. Manúic ibá haça háiyóre jonnot giyói. Hétolla sairgúa maincé Allalla eteraz goríbo kiyamotor moidanot. Allaye zeéne néki en hoór, وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Unuq mani añárar mesalor mazé geñçi. Geñçi mani dóro honó uggúa manúic abiyata awara gorér. Góror mazé raitiya sóore sóore nuaiyér. Maa bafe ki hoó? Hoóde geñçir mazé bou uggúa lotkai do, one sóore góror mazé aái zaibo. Tóu bou íba geñçir mazé lotkai di faribó néki bou íba? Lekin hoibar cót ki hoóde geñçir mazé lotkai do. Kiyólla? Yáni baní do. Tóu geñçir mazé tóu baindá no. Tóu hoóde geñçit baindá. Kiyólla? Lora sora nái, kuwá bañdá ói giyé de hétolla. Yá ayyuha Allah hoóde, وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Fottí maincór amolnama kitab aníyore geñçir mazé baní do. Geñçit baní do mani tar hámaha geñçit baní dibolla córot no. Zendilla néki tuñí hoó, hoóde bou do, geñçir mazé baindá ói zagói, tar neeli no fare. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Amolnama beggúne fori farer. Fori baade, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Añí rosúl de feçáibar age honó uggúa maincór hañsé hújjot no foóñse de óile, nobi no foóñse de óile, dawot no foóñse de óile, manúic íbare añí azab no diyúm. Toi sairgúa maincé hoibó de Allare kiyamotor moidanot, "Ó Allah, tuñí to maincóre zulum no goró, bonda ólore tuñí zulum no goró, lekin añárar uore zulum óiye." Sairzon. Ezzon nafan. Nafaingaye hoibó de, "Ya Allah, tuñí añáre fúnibálla niyamot no do. Azan diyé de yó no fúni, nuwas foráiye de yó no fúni, Kuran foijjé de yó añí no fúni, dawot ó no fúni, ya Allah, añí keéngorí ebadot gorítam?" Tuñí hoói zodde, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ó Allah, añí to no fúni. Toi nafaingaye hoilé foólaye hoibó de, "Ó Allah, añáttu akol no tákkil, kessú buzí yó no fari, kessú siní yó no fari, kessú zani yó no fari. Ó Allah, keén goittám?" Tóile zodi tui yián hoiyé de óile, ar uggúa manúic, burá manúic, burá roktór mazé fótara burá ói giyé de, hé roktór mazé manúic íbar hañsé din foóñse giyé. Híte kessú buzé, kessú no buzé. Tóile manúic íbaye hoibó de, "Ya Allah, añárar hañsé nobi no accíl, dawot no accíl, eén burá ói zaigói baade, Kessú cis báfibolla bol nái, zehónor mazé roc nái, ya Allah. Hoccá zobanar mazé zodi añí dawot ín fúintam, añí dawot mutabek amol gorí faittám, ehón añí burá ói giyói. Burá hondilla burá, tíai no fari, laçí loi diya fore, akol nái, akol táile fikir gorí no fari. Ó Allah, e októr mazé añí dawot fúnile, añí dawot diyóre amol goríyum de, keén gorír? Tó tin zon no? Ar zone hoibó de, ya Allah, añí mori giyói de, Muhammad sallallahu alaihi wasallame nobuwot faibar age, Isa alaihissalam óde Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dormiyane 540 bosór asé. Ibáre hoó de ala fatra. Tóile ya Allah, añár duc ki? Añí nobir loot no fai. Foóila din ó bodoli giyói, noya dinor loot ó añí no fai. Tóile ítara sair zon no, yala. Sair zon mani hána, sair zon no, sair kisim mawa. Nafainga zedún asé beggún ekzon. Foolaiya zedún asé beggún ekzon. Burá foódara burá zedún asé beggún ekzon. Rosul sallallahu alaihi wasallamor dawotor age zedún asé beggún ekzon. Tóile ítarare Allah tabaraka wa taala kiyamotor moidanor mazé imtihan goríbo. Hadis, sóiyi hadis, Musnad Imam Ahmad bin Hanbalor mazé hadis ibá asé. Añár zefer hadis no. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoi zai de endilla hadis. Musnad Imam Ahmad bin Hanbalor mazé onora faiba. Tóile Allah tabaraka wa taala e firista uggwá de feçaiyóre ítara beggúnore zomaibo. Zomaiyóre hoibó de hondilla, zoma gorón yián Arobi hotá tamaman. Arobi hoó de jama. Añára to jim za gorí félai, zafor, zafor ói giyé de. Hétolla jomare zoma hoi félai. Tóile ítarare hoibó de, tuáñra ehón Allah tabaraka wa taalattú ki soódde? Hítara hoibó de hondilla, añára Allah tabaraka wa taalar azabottú fana saidde, añára jonnot sair, jahannamottú basibálla sair. Tóile tuáñra jonnot keéngorí zaiba? Jonnotor ham to tuáñra no goró. Hítara hoibó de jahannamot keéngorí zaidam? Jahannamot zaibó de manúic honnúa, íba to añára no. Yá kene? En cómot ar uggwá firista aiyóre hoibó de, Allah tabaraka wa taala ye tuáñrare amor gorédde, hoziya no goríyore tuáñra hotá no hoi, hoziya no gorí, hoó de jahannamor mazé fal maro. Jahannamot fal maro. Kiyólla? Hoó de yián Allah tabaraka wa taalar hukum. Hítara ek saát age hoói ze Allah ye añárare honó ham goráidde óile añára kiyamotor moidanot ham goríyum. Tóu kiyólla añárare Allah ye azabottú basaité hoó. Tóile ehón aiyóre hoódde firista íbaye jahannamor mazé fal maro. Hítara hoódde, ó firista, añára edún hoziya gorídde oinottú basibálla. Tui aiyóre hoódde jahannamot fal maribálla. E ham no faríyum añára. Héntu bútottu hodún fal maribó. Hoó de ze fal maijjé, taré Allah tabaraka wa taala basai loi félaiyé jonnot di. Yáni imtihán óiye de moidanot. Hítara hoó de no fúni Allah ye fúnaiye. No dekí deháiye, no buzí buzáiye, no zaintam zanaiye. Ze fal maijjé, taré Allah ye basai loiyóre jonnot di. Ze fal no mare, hítattú jahannam za foijjé.